Үтүө мааны кыһыҥҥы күнүнэн сайдам санаалаах сахабыт дьоно-сэргэтэ бука барыгытыгар үтүө күнүнэн бүгүн оттон биллэрин курдук чэппиэр күн ол иһин биһиги дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини саҕалыыбыт доҕоттор. Бүгүн биһиги биэриибитигэр иллээх-эйэлээх, ситиһиилээх, чөл олохтоох, киһи тумус туттар ыаллара кэлэннэр ыалдьыттыахтара, бэйэлэрин олоххо көрүүлэрин, ситиһиилэрин туһунан биһиэхэ кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ. Ол курдук баҕа санааларгытын, эҕэрдэлээх буоллаххытына бу көстөр нүмергэ хайатар даҕаны ыытаарын диэммин ыҥырабыт. Онуттан биһигинин биир эйгэҕэ буолуҥ. 2024 сыл дойдубутугар дьиэ кэргэн сыла буолан ааста. Сыл түмүгүнэн дьиэ кэргэн олох көстүүтэ диэн суруналыыстар күрэхтэригэр бастыҥ телевизионнай биэриини Эйгэ дьиэ кэргэн биэриитэ ылла. Онон түгэнинэн туһанан редактор Марина Пермякованы уонна бу биэрии күөх экраҥҥа тахсарын туһугар күннэтэ кыһаллан үлэлиир киэҥ хамаанданы биһиги түгэнинэн туһанаммыт эҕэрдэлиибит. Онтон тохсунньу 13 күнүгэр Россияҕа бэчээт үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэн ааста. Бу түгэҥҥэ эйгэҕэ, бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар, үлэлээбит эмиэ биир идэлээхтэрбитигэр биһиги түгэнинэн туһанан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьиэ кэргэн олох көстүүтэ диэн суруналыыстар күрэхтэригэр бастыҥ араадьыйа биэрии диэн анал аат хаһаайына, Тэтим саха араадьыйатын шеф-редактора Альбина Тарабукина кыайыылаах буолла уонна бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Альбина Афанасьевна үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн эйгэлэргэ эйэлээх эҕэрдэ буоллун! Дьэ, наһаа үчүгэй. Чэ, Альбина Афанасьевна, баһаалыста бу күрэс туһунан кыратык кэпсиэххэйин, оннортон Хайдах кыайдыгытый туох үлэнэн? Бу Саха Республикатын үлэҕэ социальнай сайдыыга министерствота аан бастаан ыыппыт республикатааҕы күрэҕэ Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо аймах ылынан. Мин бу конкурска кыттарбар уһуннук токкуйдаабытым. Дьигинэн бу үйэ чиэппэри кэриҥэ араадьыйаҕа улахан уочарка ыытабын. Маша радио үлэһитиллэҕин, Саха сирин сайдыытыгар төһүү күүс буолар дьон, үлэ дьоно, салайааччылар, олор истэригэр биллэн турар бу дьиэ кэргэн эйгэтин илдьэ сылдьар көмүс күн күбэй ийэлэргэ. Инньэ гынан уордьаннаах ийэлэр диэн циклбынан кыттыбытым. Бу Саха сиригэр ханаан көрүҥ, бачча элбэх нэһилиэнньэлээх улахан республикаҕа Бүлүү улууһун Илбэҥэтигэр республикаҕа саамай элбэх дьоруой ийэ баар эбит. Саамай элбэх уонтан тахса. Инньэ гынан бу конкурска кыттарбар ити циклга кэпсээбит ийэлэрбин чорботон ордук бу 12 оҕону көрөн-харайан атаҕар туруорбут Евдокия Николаевна уонна Николай Егорович Николаевтар дьиэ кэргэннэрин туһунан биирим ити очеркам кыайыылаах аатын ылан биллэн турар айар дьоҥҥо биһиэхэ наһаа күндү. Наһаа үчүгэй, эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиибит. Чуолаан отто бу мин оттон эйин кытта бииргэ үлэлии сылдьар буоламмын билэр көрөр буоллаҕым дии. Өскөтүн көрөөччү күөх экраны көрөн, хартыынаны көрөн истэн бэйэтигэр иҥэринэр буоллаҕына, араадьыйаннан бу истээччигэ тиэрдэр диэн олус чэпчэкитэ суох дии. Ону бу дьоруой ийэлэр диэн эйиэхэ бу тиэмэ ордук чугас да. Сөпкө даҕаны кырдьык күөх экраҥҥа киһи хартыынаннан көрөөччү болҕомтотун ылар буоллаҕына биһи араадьыйа үлэһиттэрэ тыл сүмэтинэн уонна дьүрүскэн көмөтүнэн бу истээччи сурун кутун-сүрүн тутарбыт онно улахан болҕомтону уурарбыт наада. Ол иһин бу бастаан дьоруой ийэлэри туһунан оҥорор биэрии миэхэ дьиҥинэн санаабар суох этэ. Ону араадьыйаҕа тахсар уочаркаларбын истэн бу историческай наука кандидата Миэхэ бу эмиэ элбэх оҕолоох ийэ кыыһа Екатерина миэхэ тахсан көрдөспүтэ. Биһиги бу дьоруой ийэ оҕолоробут, ийэбит туһунан кэпсиэҥ этэ дуо диэн. Ити ыраатта икки тыһыынча арааһа 18 иҥин сыллаахха. Инньэ гынан сөбүлэспитим, ол онтон саҕаламмыта. Уонна дьэ уордьаннаах ийэлэр диэн циклы оҥорон киирэн барбытым. Биллэн турар, бу дьиэ кэргэн эйгэтэ буоллаҕа дии. Эппитин курдук бу уордьаннаах ийэлэр Миэхэ бэйэбэр эмиэ чугастаар, мин эмиэ уордьанаах ийэ кыыһа буолабын. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр ону этибит, мин сэттис оҕобун. Инньэ гынан бу Эйиэхэ чугас буолла Миэхэ чугас. Биһи ийэбит олохтон барбыта уонтан тахха буолла. Ол гынан баран кини иитиитэ, аҕабытын кытта бу тыа сиригэр биһигини үөрдэн такайан таһаарыылара билигин бары ыал ийэтэ, эбээтэ, эһэтэ эһэтэ буолан олоробут. Ону саныыбын ээ, Ийэм дьиҥинэн үөрэҕэ суох этэ. Гынан баран, кини Ааҕар этэ. Ааҕарын наһаа сөбүлүүрэ биһиги ампаарбытыгар хотугу улуус былыргы оччотооҕу нүөмэрдэрэ барыта баар буолаллар этэ. Уонна саахымакка оонньуур этэ. Инньэ гынан мин убайым саахымакка оонньоон оҕолорун кытары, биһигини кытары. Тоҕо диэтэххэ биһи аҕабыт эрдэ баҕайы өлбүтэ. Кини эмиэ салайааччы этэ, тыа иһигэр рабочкомнаан, биригэдьиирдээн, ыһыах бөөнү тэрийбит киһи. Ол иһин дэлэҕэ да убайым бу бары өттүнэн баартаах диэн аҕабыт туһунан кинигэ суруйбута. Убайбын эмиэ Мария эфиргэ таһааран тураҕын дии, убайым айанньыт ити диэн псевдонимнаах эмиэ журналистикаҕа өр сыл үлэлээбитэ Иван Афанасьевич Андросов Тыгын Дархан туһунан тумаҥҥа симэлийбиттэр диэн роман автора. Оттон холобура удьуор буоллаҕа дии. Оннук. Кырдьык баар быһылаах тоҕо диэтэххэ биһи ийэлээх аҕабыт оччолорго эдэр сылдьан Түмэппий Химитээнин Лоокут уонна Ньургуһун испиктээгэр оонньууллар эбит. Артыыс үөрэҕэ суох дьон буоллаҕа дии. Оччолорго били учууталлаах артыыһын оччотооҕу интеллигенцията оннук оонньоон көрдөрөр эбит. Ону ити Кэбээйи Мукучутугар аҕам уонна ийэм ити Лоокут Ньургуһуҥҥа оонньооннор ол били кэнники ыччакка тиийэн буолуо билигин сиэннэрэ Николай Андросов эмиэ бу күннэргэ олус үчүгэй биһирэбили ылла эмиэ оонньоон уонна быраатым Иван Егор Андросов эмиэ ырыаһыт, мелодист, кини ырыаларын аан маҥнай үөрэнээччитэ Далаана толорбута. Оччолорго «Ылла-ылла күөрэгэй» диэн ырыа. Онон итинник дьоммут итинник олоххо сыһыаны бэриллэр эбит диэн. Дьэ. Чата бу саҥарар иҥэрэр, онтон суруйар, дьоҕур оттон эйиэхэттэн төрөппүттэргиттэн кэлбитэ буолуо. Онтон Оҕолорун туһунан чэ, баһаалыста, дьиэ кэргэнин туһунан ыйытыахха. Биһиги дьиэ кэргэммит 35 сыл буолла бииргэ олорбуппут. Кэргэним Егор Валерьевич полиция полковнига өр сыл ити халааҕа үлэлээн кэллэ, билигин үлэлии сылдьар. Икки уолаттардаахпыт, улахан уолбут эмиэ аҕатын туйаҕынан эмиэ ити салааҕа үлэлиир. Сиэммит 12 сааһын ааста волейболунан дьарыктанар уонна сааһыран баран диэбит курдук оттон орто сааһалан бараммыт биһиги дьэ бу оҕо имэҥин билэн оччолорго били эдэр сылдьаннар үлэ үөһүгэр улахан оҕобутугар хайдах эрэ били болҕомто уурбатахпыт дуу били сайыннара сатаабатахпыт дуу били бэйэтин дьаалынан уонна саха гимназиятын учууталларын өҥөтүнэн биллэн турар атаҕар бигэтик турбута юридическайы бүтэрбитэ онтон дьэ арый били киһи саһарын истэҕин ахсын саха буолар, дойдун таптыыр, олоҕу көрөр санаата уһуктар дии. Ол онно дьэ өйбүтүн санаабытын түмэн оҕолономмут, уолбут билигин 14-н ааста уонна киниэхэ улахан болҕомтону уурбуппут. Тоҕо диэтэххэ били оҕону айыннарыахха наада диэн өй киирбитэ эйгэҕэ. Мин бэйэм элбэх оҕолоох дьиэҕэ улааппыт киһи оччолорго эмиэ бу учууталларым наһаа да сайыннара сатыыр эбиттэр. Араас ити реферат оччолорго хоруйан компьютер иҥин суох, ону бэйэлэрэ күүстэринэн били саҥарарга, кэпсэтэргэ, суруйарга үөрэтэллэр. Онтон оҕобутун бу куорат эйгэтигэр улааттаҕа дии кыра уолбут, ону хара бастакыттан сахалыы хаҥарыахтаах диэн наһаа дэгиттэр учууталга үөрэммитэ. Бу биһиги киэн туттар Петрова Галина Михайловнаҕа 17 оскуолаҕа уонна научно-практическай конференциянан дьарыктааммыт былырыын Россияҕа иккис миэстэ уонна сахалыы барҕарыыга республикаҕа бастакы миэстэ буолбута. Били киһи хайыыр эбит. Урут кыайан оҕоҕо ситэ биэрбэтэҕин дьэ билигин бу түспэтиэн олороҥҥун ону биэрэ сатыыгын. Оҕоҕор биэр. Урут үйэтэ да атын хаос буллаҕа дии. Сөпкө этэҕин бириэмэтэ да атын быһылаах этэ. Билигин буолла. суох кэмэ буллаа дии. Оннук ээ. Оннук кэмҥэ билигин оҕону били бары өттүнэн сайыннарыахха диэн. Ол иһин уолбутун Харбааһыҥҥа биэрбиппит, республикатааҕы чолбоҥҥо, онон улахан киһи разрядын толорбута. Онтон баҕа өттүнэн аны били хамаанда тыынын билээри диэн футболга киирэн бу Читаҕа баран үһүс миэстэ буоллулар. Республикаҕа чемпионнээтилэр. Онон Спартак клуб тренердарыгар биһиги махтанабыт. Чолбон бассейн эмиэ биллэн турар Олег. Сөп. Дьэ, ини таһынан Альбина Афанасьевна биһи эн суруйаргын билэбит. Бу Үйэ сурунаалга эн ыстатыйаларыҥ үгүстүк тахсаллар. Бу сурунаалга биһиги Ил Дархаммыт күн күбэй ийэтин туһунан олус үчүгэй ахтыы тахсан турар дии суруйуу. Дьэ, бу туһунан сырдатыахха эрэ. Үрдүк анал. Үрдүк анал диэн ити Тамара Сергеевна Николаева туһунан бу Саха сиригэр ийэлэр күннэрин көрсө тахсыбыта. Ааспыт сылга сэтинньигэ Ылан көрдөххө, чахчы үрдүк анал ийэ буолуу хас биирдии ийэҕэ, ол гынан баран Ил Дархан ийэтэ буолуу олох өссө бүк улахан итэҕэл, эрэл уонна үрдүк анал буоллаҕа дии. Кини бу Тамара Сергеевна саха дьахталлартан бастакыннан Ленинградка философия факультетын үөрэнэн бүтэрбит эбит. Ону бу улахан уочарка бар ити журналга тахсыбыт материалбар мин төһө кыалларынан бу дьиэ кэргэн оруолун таарыйатаабытым. Бу оҕо иитиитигэр Ил Дархан хайдах уһаарыллаан иитиллэн тахсыбытай диэн. Кини иитиитигэр бу эһэтэ Өндөрөй Титээрэп биллиилээх ити оһуохайдьыт, тойуксут оруола наһаа улахан эбит сахалыы тыылыы иҥэриигэ бүгүн ити кини Хардааччы Бэргэн олоҥхотунан Саха театрыгар эмиэ көрдөрүү буолуоҕа. Москваҕа баран эмиэ көрдөрөн кэллилэр. Испиктаах. Итинник били киһи холобур оҥостор дьонун төһө кыалларынан истээччигэ, ааҕаччыга тиэрдэр санааны биһи суруналыыстар биир инники күөҥҥэ тутабыт. Бу кулун тутар ахсыс күнүн ийэлэр күннэрин көрсө эмиэ Үйэ сурунаалга биһиги бастакы президеммит Михаил Ильич Николаев олоҕун аргыһа Дора Никитична Николаева туһунан очеркан тахсыаҕа билигин үлэлэһэ сылдьабыт. Үйэ сурунаал редактора бу биллиилээх суруналыыс Николай Кривошапкин итинник холобура үйэлээх хайысханы тутар. Егор Афанасьевич ийэтэ, олоҕун аргыһа, Вячеслав Анатольевич Штыров ийэтэ эмиэ тахсыбыттара үйэҕэ. Инньэ гынан били киһи сыттыгын анныгар ууруна сытан истэр кыахтанар. Ааҕар кыахтанар. Холобур буолар дьон. Оннук буоллаҕа дии. Оттон туох барыта дьиэ кэргэнтэн саҕаланар буоллаҕа дии. Ону таһынан дьэ бу эн кинигэ суруйуутунан эмиэ дьарыктанаҕын. Ону тэҥэ бу аудио кинигэлэр эмиэ бааллар. Дьэ бу туһунан баһаалыста сырдатыахха. Быйыл араадьыйа Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сыла бу сылга бэлиэтэнэр. Ол чэрчитинэн бу Альбина Афанасьевна бэйэтэ эмиэ хомуйан, таҥан таһаарбыт кинигэтэ бүгүн биһиэхэ бу кэлэн сытар. Биһиги радио 90 сылыгар тэтимнээх Саха радиота диэн кинигэ таһаарбыппыт. Ити кинигэни суруйарбар миэхэ наһаа уустук этэ, тоҕо диэтэххэ билэргэ курдук пандемия кэмэ, аны хаастаах аҕа саастаах дьоммут бэтэрээннэрбит почтаны ити социальнай ситимҥэ киирэн били материалларын ыыталлара наһаа уустук этэ. Ол иһин төлөпүөн көмөтүнэн аны дьиэлэригэр барарга эмиэ кутталлаах ыраах дьоҥҥо кырдьаҕас дьоҥҥо дии. Ол иһин буоллаҕына бу коллективпит көмөтүнэн бу кинигэни хомуйан таһааран олус элбэх итиннэ материал тыһыынчаттан тахха хаартыска бичик кинигэ кыһатынан тахсыбыта уонна ис хоһооноттон радио үйэлээх ситимин тарҕатабыт диэн ис хоһоонноох ити Ариан ылан көрөҕүн. Куйаарга биһиги бу аан дойдуну бу наушнигынан аан дойду хайа баҕарар муннугар тэтим саха радиотын истэллэр диэн ис хоһооно ити курдук. Уна ити арыйдаххына биэһэн биир сыллаахха ити көстүбүт эфиргэ тахсыбыт ити материаллары көрөҕүт эһиги оччолорго пленка ити көрөргө курдук барыта илии үлэтинэн илииннэн килэйдиир этибит. Мин тоҕуһун биир сыллаахха кэлэрбэр материалы билигин монтажтаан компьютерга оҥорор буоллахпытына кыптыйынан лиэнтэни быһан килэйдээн таһаарар этибит. Онон бу кинигэ бэйэтэ эмиэ ис дьылҕалаах, туспа тыыннаах, биһиттон Ыла история тиһиллэ сылдьар дии бу саамай сөпкө этэҕин. Олох хардыытын кэпсиир буоллаҕа дии. Ол иһин онон оччонон күндү. Оннуттан ити биэриилэрбин үйэтитэр сыалтан бу 14 сыллаахтан бу курдук ити очеркаларбынан бу Саха сирин биллиилээх дьонун, Саха сирин чулуулара диэн бу циклбар оччолорго Саха Республикатын салайбыт диэххэ дуу, бу бэстилиэтинэн үлэлээбит бу дьоһун дьахталлар, биэс дьоһун дьахтар үлэлээбитэ. Бу манна көрөҕүт Софья Сидорова, Евдокия Горохова, Александра Овчинникова бу 14 тыллаах атаххыбыттара, онтон Нартахова тахсыбыта уонна биллэн турар Юлия Николаевна Григорьева Юлия Николаевна Григорьеваҕа биһи бэйэтигэр эмиэ маннык оҥорон бэлэхтээбиппит. Бу дьиэ кэргэнтэн хаҕалаан кинилэр уопсастыбаҕа уонна Саха сирин хайдыытыгар киллэрбит кылааттара сэнэр. Уонна оттон ити кинигэлэрбин бастаан мин суруйарбар аан маҥнай биһиэхэ радиоҕа эмиэ үлэлээбит. Ити радио билиэгэр хитимнээн эттэххэ, биллиилээх суруналыыс Анастасия Николаевна Амбросьева ити кинигэтин көрөҕүт. Кини бары өттүнэн кэрэтэ диэн олохтон туораабыта биир сылыгар бастакы кинигэм тахсыбыта. Ити бу эмиэ эһиги көрөҕүт, кини бу ийэ быһыытынан кини уола Алексей Амбросьев биллиилээх киинэ режиссера Василий Амбросьев Саха Транснефтегазка эмиэ үлэлии сылдьар. Итинтэн эр ыламмын Раиса Захарова туһунан кинигэ оҥорбутум эмиэ бэйэтин кини олоҕун ырыаннан сэһэн диэн. Олус үчүгэй мин хотугу тиитим диэн ааттаах. Ай көрбүт эбиккин мин хотугу тиитим диэн. Дети аат талыыта эмиэ кинигэҕэ аат талыыта итиннэ барыта кинигэ иһигэр силбэһэн. айыллан тахсара буолуо дии. Сөпкө бэлиэтиигин айар үлэһит быһыытынан Мария кырдьык суруйар үлэҕэ аат талыыта кини заголовога диэн этэбит эбэтэр биһиги биириибитигэр бу шапката диэн ааттыыбыт кини аатын токкуйдааһына кинигэҕэ кинигэ аатын токкуйдааһын эмиэ ис хоһоонуттан таххар Оттон Раиса Захарова норуот тапталлаах ырыаһытын быһыытынан биллэр этэ буоллаҕа дии учуутал булохха үөрэнээччитинэн оттон биллэн турар суруйааччы бэйэтин айымньытынан буоллаҕына ырыаһыт ыллаабыт ырыатынан кини хаамай таптыыр ырыата бу мин хотугу тиитим диэн ону ити кинигэни суруйарбар ити кинигэ тылларынан кини олоҕо бэйэтэ арыллан тахсар Степан Дадаскинов тыла этэ уонна Аркадий Алексеев дьүрүскэнэ матыыба Ото бу элбэх үлэттэн, сыраттан тахсар буолла. Бу кинигэ хуруйуута да буоллун, биэрии таҥыллан тахсыыта да буоллун дьэн туохтан иэйии ылаҥҥын бу курдук эйиэхэ иэйии кэлэрий? Айар үлэ диэн наһаа алыптаах, киһи хаһан да салгыбат. Уонна мин төһөннөн бу үлэлээбитим тэтимэ болдьоҕо уһаан бардаҕын аайы өссө ылларан иһэр курдукпун. Хайдах эрэ билбэтим өссө элбэх курдук, өссө хоруйуохпун, өссө бу дьон туһунан кэпсиэхпин баҕарабын, ол иһин миэхэ ити биир өттүнэн билигин аһаҕас эфиргэ ити общественно-политическай биэриини ыытабын дии, ону таһынан ити очеркаларым миэхэ иэйи биэрэллэр. Киһи бу дьоруойун үчүгэйдик арыйдаҕына, эбэтэр кинилэр олохторунан бу олорон аастаххына бэйэҥ байан хаалбыт курдук буолаҕын. Үчүгэй биирии таҕыстаҕына били ис-искиттэн сырдаан, арыйан эн ырыаларгар эмиэ олох уларыйан, мөссүөнүҥ сырдаан кэлэҕин дии. Ол курдук хас биирдии биириини оҥорорго киһи арыллар. Уонна бу кэнники кэмҥэ мин били эмиэ кэм түспэтийээн диэбит курдук куйаары кытта, айылҕаны кытта ситимнэһэр санаам күүһүрдэ. Дьиэбэр күн аайы бу күүстээх үлэттэн тиийэммин хаамабын. тэлгэһэбэр. Дьиэбин биирдэ эргийдэхпинэ 100 миэтэрэ буолар. Ити ойуурдаах бэстээх эргэ олорор. Ол күүс биэрэр дьаныыбын уонна оттон Айаҥҥа сылдьын, элбэхтэ айанныгын. Айаҥҥа сылдьыы биллэн турар саҥа санааны, саҥа үөрүйэхтэри биэрэр. Бу ааспыт сылга Казахстаҥҥа саха сирин күннэрин тэрийиигэ, онно сырдатыыга сылдьыбытым уонна бу саха үҥкүүтүн тыйаатырын кытта, саха национальнай оркестрын кытта Новосибирскайга, Красноярскайга улахан бэстибээллэргэ сылдьан киһитэргэ дылы бастатан туран эппиэтинэс. Итинник улахан тэрээһиҥҥэ сылдьан истээччигэ судургутук тиэрдэ сатыыгын уонна биһиги үлэбит чааһа суох. Биһиги сарсыарда хэттеттэн кэлэн биирибитин таҥан баран киэһэ хойукка бараҕын уонна наһаа олох били өрө көтөҕүллүүлээх, чахчы этэргэ дылы баян-тайан. Ото бу күрэххэ кыттыы айар киһиэхэ үрдэли, үктэли эбэр буоллаа дии. Сөпкө билиэтигин бу биһиги айар дьоммутун куруук хайдах эрэ үтүө тылынан хайҕаан дуу, кинилэри биһирээн, ытыс тыаһынан доҕуһуоллуурбут курдук итиэрэһиттэри эмиэ наада. Ол иһин бу мин ханыахпар күрэххэ кыттыы киһи үлэлиир сатабылын улаатыннаран биэрэр. Уонна били кэм бэйэҕэр арыый эрэллээх буоллаххына, үлэм хайдах сыаналаныай, үлэбин биһирииллэр эбит дуо диэн санааттан итинник күрэххэ саамай сөп түмүк оҥостоҕун. Уонна кыайылаах да буолбатаххына, син биир ханнык баҕарар бу күрэххэ кыттыы эн айар үлэҕэр син биир төһүү күүс буолар. Киһи дьоруойдарыттан үөрэнэр. Биһи дьоруойдарбыт олохторуттан үчүгэй буолар элбэххэ үөрэнэбит. Кинилэр оҕону иитиилэрин олус бэркиһээн, хайҕаан, бэйэҕэр эмиэ киллэрэ сатыыр түгэн. Иҥэринэҕин буоллаҕа. Иҥэринэҕин. Дьэ, Саха сирин сойуустарын ааспыт сылга үбүлүөйдээх сыла буолан ааста дии. Элбэх тэрээһин ыытылынна. Олус элбэх тэрээһин ыытылынна. Биһиги сойууспутун бу Хүббэччэ сыл тухары халайан кэлбит Галина Алексеевна Бочкарева бэйэтэ журналистикаҕа төрдүн түөрт сыл үлэлээн кэллэ. Кини ити баҕа өттүнэн бу дуоһунаһыттан босхолонон билигин ити дуоһунаһы бу тыһыынчаттан тахса журналистара биһи компаниябыт генеральный директорыгар, норуот депутатыгар Олег Олегович Марковка сүктэрбиттэрэ. Олус дьоһуннаах, оннуттан Олег Олегович бэйэтэ олох кыратыттан бу көбүөр түһүлгэтиттэн күрэхтэһиилэри кэпсээн, билигин Ил Дарханы кытта кэпсэтиини тэрийэ сылдьар киһи инньэ гынан ааспыт үбүлүйдээх ылга биһиэхэ этэргэ дылы хас биирдии суруналыыс кэмиэ бэлиэ түгэн ааста. Тоҕо диэтэххэ, суруйар киһи күөх экраҥҥа биэриини бэлэмниир, араадьыйаҕа биэриини таһаарар киһиэхэ саамай сүрүнэ бу. Истээччи, көрөөччү, ааҕааччы болҕомтото онно сыһыаннаах сойууспут көҕүлүүр элбэх күрэхтэһиилэри ыытар. Бу күннэргэ эмиэ лауреаттар бастыҥнар ааттаннылар. Маннаттан биһиэхэҕэ эҕэрдэлэр кэлэллэр. Ол курдук үтүө күн буоллун Альбина Тарабукина саамай сөбүлээн истэр ыытааччым. Эҕэрдэ буоллун дьиҥнээх профессионал үлэһиккэ диэбиттэр. Сөп онно өссө да айа-тута үтүөнү үйэтитэ сырдыгы сыдьаайа сылдьарыгар диэн бу Марина Сивцева диэн суруйбут эйиэхэ Махтанабын истээччибэр, истээччи булуу буоллаҕа дии. Бу курдук истээччи эмиэ баҕа санаата, үтүө тыла элбэххэ кынаттыыр буоллаҕа дии. Оннук элбэххэ кынаттыыр бу бүгүн студияҕа аҕалбыт аудиодискаларым хас биирдии дьоруойдара кинилэр хаан эрэ бары оҕо буола сылдьыбыттара. Инньэ гынан бу дьиэ кэргэн эйгэтиттэн силис тарданнар кинилэр улахан эйгэҕэ тахсыбыттара. Холобур, бу Георгий Прокопьевич Башарин историческай наука сахалартан бастакы наука доктора, саха суруйааччыларын үйэтиппит киһи. Бүгүн бу Ил Түмэн биһиги ааспыт сылга тэриллибитэ 30 сылын бэлиэтээтибит. Онуоха бу бастакы ити бэрсидээтэллэр тустарынан сокуон эйгэтигэр үлээбит дьон туһунан аудиодискалар күн сирин көрдөрөр. Кинилэр бары дьиэ кэргэн эйгэтиттэн сайдан тахсыбыт үтүөкэн дьон. Дьэ, Альбина Афанасьевнаны кытта киһи төһө баҕарар кэпсэтэ олоруох курдук. Дьэ, Альбина Афанасьевна курдук үлэтин өрө тутар, таптыыр үлэһит дьоннору кытта киһи тэҥҥэ кэпсэтэрэ буттун честь-бочуот диэххэ наада, элбэххэ үөрэнэр буоллахпыт тиһигиттэн. Альбина Афанасьевнаҕа өссө даҕаны айар үлэҥ арылла турдун, ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэн баҕа санаабытын биһиги этэ хаалабыт. Махтанабын уонна режиссербар Анна Николаевна Пудоваҕа. Биһини көрөр буолуохтаах билигин түгэннэн туһанан эмиэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Олус айымньылаах. Дьэ доҕоттор, кылгас угуйукка тохтуоххайын, оннуттан биһигини кытта арахсыбаккаҕыт бу аҕыйах күннэрин көрсүөхпүт. Угуйукка барыкайын. Кылгас угуйу кэнтэн биһиги биэрэбитин салҕыыбыт. Ол курдук, спортка кыайыыга сыралаах уһун дьарыктар тиэрдэллэрэ саарбаҕа суох. Ол эрээри дьиэ кэргэн төрөппүт сүбэтэ, өйөбүлэ элбэҕи эбэрэ саарбаҕа суох. Бүгүн биһиэхэ чөмпүйүннэри иитэн таһаарбыт төрөппүттэр ыалдьыттыы кэллилэр Варвара Иосифовна уонна Степан Степанович Контоевтар дьиэ кэргэн. Сахабыт сиригэр оттон биир тумус туттар дьиэ кэргэн буолар буоллахха үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оттон бастан туран саха дьоно сэргэтэ буоларбыт быһыытынан билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ биэрибитин, кэпсэтиибитин. Дьэ кимтэ киннээххитий? Ханта ханнааххытый? Биһигиттэн иккиэн горнайдарбыт биир оскуолаҕа үөрэммиппит уонна оттон үлэбит хамнаспыт эдэр сааспыт барыта Горнай Маҕараһыгар барбыта. Үс оҕобут онно төрөөбүтэ уонна улахан уолбут биһиги студены ыһырыттахпытына Хабаровскайга төрөөбүтэ. Мин Хабаровскай пединститутун физико-математическай факультетын бүтэрбитим. Степан буоллаҕына физкультурнай институту бүтэрбитэ. Уонна үөрэнэ сылдьан студенческий сыбаайбаны 1970 сыллаахха оҥорбуппут уонна быйыл биэн түөрт сылбыт туолла. Эҕэрдэлиибит. Түөрт оҕолоохпут. Улахан уолбут Герман. Билигин отон бары билэллэрэ буолла тренердиир. Иккис оҕобут кыыспыт Евдокия, кини медицина эйгэтигэр үлэлиир. Үһүс оҕобут Станислав, кини урбаанньыт, маҕаһыыннаах атыыһыт. Барыта билэр. Уонна кыра уолбут Александр Олимпийскай эрэллэр училищеларын училищетын солбуйааччы. Бастак директоры бастакы солбуйааччыта. Онон оҕолорбут оннуларын булан бары үлэһит буолбуттарынан Төрөппүккэ дьол буолла. Биһиэхэ үчүгэй уже нус-хас олохтоохпут. Аха. Уонна оҕолорбут оттон бу кырдьар ааспытыгар көмөлөһөллөр, кэлэ-бара сылдьаллар. Бу Степан Степанович аҕуһун сааһын туолбута. Мин буоллаҕына сеттуон алта ааспын туолбутум. Оҕолорбут кыра эрдэхтэринэ үксүн оттон мин көрөр буоллаҕым ийэ киһи. Кыраларыгар бары даҕаны сүрдээх сытыы барбыт кэлбит туохха да сүгүн олорбот дьоннор этэ. Онно ытталлар, манна ытталлар, көрүөх бэтэрээттинэ манна бааллар, итиҥҥэ бааллар. Уонна. Уопсайынан биһиги иһин биир борустуойдук ииппиппит. Биһи бэйэбит үлэбит наһаа туохтаах этэ. Түбүктээх. Түбүктээх үлэ этэ. Мин холобур 16 сыл учууталлаабытым. 10 сыл ол иһиттэн завучтаабытым. Үс сыл дириэктэрдээбитим. Онтон 18 сыл кэриҥэ Маҕарас нэһилиэгэр Сэбиэт председателинэн уонна баһылыгынан үлэлээн 60 сааспар үлэбин түмүктээбитим. Билигин сынньалаҥҥа олороҕун. Билигин сынньалаҥҥа олоробун. Онтон били учуутал үлэтэ урут наһаа туох этэ, сылаалаах. Ол үрдүнэн нэһилиэк үлэтигэр барытыгар кыттаҥын учуутал агитатор, учуутал пропагандист, учуутал хотоҥҥо дояркалары солбуйа барар, ынах барытыгар диэ. Ынах кыыр, хаар түһэрэбит, саһааны эрбиирэтибит хаасаайы оскуола оҕолорун кытта Онук субботникпыт игин наһаа элбэх этэ. Онон адьаккай холото суох этибит. Оннук ээ. Онуттан он тэҥэ оттон дьиэ кэргэҥҥин эмиэ дьүөрэлиигин буллаҕа дии. Онон оҕолорбут боростуойдук ииппиппит. Ол иһин кыра эрдэхтэриттэн сүрдээх самостоятельнай, бары үлэлиир-хамсыыр, дьиэҕэ туһалаах дьон буола улааппыттара. Сайын аайы туохха оскуолаҕа били лабыкта бэлэмнээһинэ, оттооһун, бу паапаларын кытта факел лааҕыр баар этэ, от киэнэ, от сынньалаҥ уонна спорт. Онно почти хэттэлэриттэн сылдьыбыттара батыһан. Үлэ хамнаска олох тэҥҥэ сылдьаллар. Степан Степанович кирихэйин. Дьэрэ, үс уоллааххын, үс төгүллээн, дьэ, үс диэн сыпыра эһиэхэ хайдара үчүгэй баатык сытар быһалаах. Онуттан үс аан дойду чемпионы дии. Онуттан ол туһунан дьэ хайдах оҕолоргун иитэлээбиккиний? Так, мин бастаан оттон төрөөбүт дойдубун туһунан кыратык сырдатыам. Мин ити кэпсээтэ Варвара биһи Маҕараска, Маҕарас бөһүөлэгэр үлэлээппит өр сыл мин 72 сыллаахтан Маҕарас аҕыс кылаастаах оскуолатыгар физругунан үлэлээбитим. Уонна хара маҥнайгыттан олох күүстээх үлэҕэ умса түспүтүм. Оннук. Дьиэбэр олох көстүбэт этим. Били аҕам сэрии ветерана, бэйэтэ тугунан барбыт киһи доброволеһынан налоговой аагынныы ыһыртаҕына сэрии буолбутугар кини ламаары гыммыттар, ону туохха военкомҥа сурук сайабылыанньа биэрэн бу табаастарбын кытта табаастан барды бары бардылар мин туох атаастаахпын диэн бэйэтэ көрдөһөн барбыт киһи. Степан диэн буолар дии. Степан Матвеевич мин аҕам. Уонна улахан араанньы буолан инбэлиит буолан кэлтэ. Уонна кэлээт даҕаны бастаан кэм көнө этэ. Ол уҥа өттүгэр снаряд өстүбүт, осколка киирэн түгэр хатан аалбыт. Онтуката кэнники бултуур дьэ онтукатын бэргэтэн бөкчөгөр буола аалта олох. Уонна наар балыыһа киһитэ буолта. Онон туох баар үлэбитин барытын ийэбит ити улуу сыһыыга бу таҥара дьиэлээх алааска олорбута ийэбит. Мин ийэм ити Маҕарастан муон көстөөх бөһүөлэк былыргыта улахан бөһүөлэк эбит таҥара дьиэлээҕин. Бу Маҕараска баар. А, ити Маҕарастан муон көстөөх 100 километрдаах. Километр. Арыы эрэ дальше. Онно Нам быыһыгар. Нам былыргыта Нам бөһүөлэгэ. Кэрэ айылҕалаах дойду ити ийэм олорбут бөһүөлэгэ. Биһи онно билигин онно элбэхтик сылдьабыт. Кыра буолбут Александр онно бултуур гуодьо оҥорбута. Ити мин ийэм турар. Кини бөһүөлэк барыта Маҥараска көспүтүн кэннэ кинини оҕотоҕун хаалан бу таҥара дьиэтин араҥаччылаан өр кэмҥэ оҕотоҕо олорбута. үлэлээбитэ. Бу таҥара дьиэтин харабыллаан. Ийэлээх ата таҥара дьиэтэ үлэһиттэр буоллаҕа дии. Оннуга. Ол иһин ити бастакы комсомолецтар, активистар таҥара дьиэтин куполын кэрдэн кээспиттэрэ онон улаханнык кинилэр айманан Ол иһин куһаҕан былаас кэллэ диэннэр дьонноро холкуостааһыҥҥа киирбэтэхтэр. Ол иһин кинилэри үөҕэллэр да бытархайдар диэн. Бытархайдар. Ити кырдьык. Зато уолаттаргын хайда иитэлээтин? Билигин онно киириэм. Дьэ, биирдэ мин буоллаҕына Маҕараска түөрт кылаастаах оскуоланы бүтэрбитим, онтон Бирдьистээххэ 11 кылааһы бүтүрүөхпэр дылы барыта оскуола 12 сыл үөрэммитим. Нулевой уонна 11 баар этэ. Урут онус онус класс баар буоллаҕына дьэ. Сэттэ сыл Бэрдьэстээххэ үөрэммитим. Онно бастаан үөрэнэ тиийбиппэр. Аҕам наар балыыһаҕа атар, мин итиннээххэ олоробун. Онно кини биирдэ тиийбиппэр эппитэ дьэ тустууга тустуу кружога баар эбит, онно сырыт диэбитэ. Мин бэйэм сытыы-хотуу буолбаллаҕым. Мин курдук ыарыһах буолуоҥ дойдугар бу туһалаах киһи буолуоҥ диэн киниэхэ миэхэ сыал-сорук туруорбута. Онон дьэ уота аайы киниэхэ тиийэр этим. Уонна тустууга уруттарбытым. Бэһис кылаастан онно физрукпут Исай Иванович Стручков диэн хайыһардьыт этэ перезарядтаах. Ол барахсан наһаа улахан фанат этэ, үчүгэй билиилээх, кыһамньылаах учуутал. Кини миигин ол бэйэтэ хайыһардьыт буолан тустууга атын бэлэмнээх уолаттары ыыттар этэ секция. Мин миигин Алексей Савин диэн биһигиттэн үс сыл үрдүк кылааска үүнэр дьарыктаабыта. Тигирдик бастаан онто хаҕалаабытым. Бастаан наар хотторор этим, онтон хас икки хас сыл буолбутум кэннэ биирдэ аҕабар тиийбиппэр аҕам барахсан эппитэ дьэ эн билигин өссө күүстээхтик дьарыктан дьарыгыҥ сирэ күүһүҥ-уоҕуҥ эрии мөлтөх ол иһин хоттороҕун диэн миэхэ хаччы биэрдэ ылан биэрдэ. Онон будильникта ылын диэтэ. Уонна сарсыарда эрдэ тураҥҥын дьарыктан диэбит. Уонна бу туһалаах киһи буолуоҥ диэн олох дойдугар биир эмиэ биһи курдук биһи курдук Холобур, ыарахан туохтарга түгэннэр олоххор көстүөхтэрэ диэннэр оннук сүбэлээбитэ. Холобур, ол бүгүннүк хуоҕата буоллар дии, бэлэхтээбэтэ буоллар дии. Оннук. Ситиһиилэр кэлиэ Ол иһин мин сарсыарда алта чааска тураммын, будильникпын туруоран интернакка сүүрэр этим уһун көрүдэ уонна дьэ хачайдыны кытаадаҕа. Ол иһин уже икки сыл буолан баран бары уолаттарбын утарылаһааччыларын кыайталыы буолтум. Ону кытта таарыча дуомаччыт этим мин. Ону дуомакка Ол Бэрдьиэстээххэ дьамын дуомакка интернакка олорон элбэхтик дуоматтыыбыт уонна республиканы кыайбыппыт. Ити баар дии. Аатырбыт Таатталары, Чурапчылары үөрэнээччилэр күрэхтэригэр үһүс сылбыта онно кыайан турабыт. Онно мин бастакы дуоска оонньуубун, иккискэ Лукин Николай, үһүскэ Кудаиша Мария диэн үс дуосканан. Онно бастаан соһутан турабыт. Ити чоҕуна аҕан олох удьуордаах Аҕам такайыыта. Такайыыта буолар эбит. Аҕам такайыыта олох урук төбөбөр баар. Кини эппит бу олоххо туһалаах киһи буолар. Уонна бары ыарахаттары көстөргөр спордунан дьарыктанаха кыайыылаах тахсыа. Ото ол үөрүйэхтэргин оҕолоргор тиэртэҕин дии. Олорбунан дьэ ол миэхэ төбөр олорон хаалбыт. Уонна дьэ Оскуолаҕа ити кэпсээтим дии, Маҕарас орто аҕыс кылаастаах оскуолата физругунан олох күүстээх үлэҕэ умса түспүтүм. Сайын аайы оҕолору окко үлэ сынньалаҥ лааҕырын тэрийбитим, факел диэн ааттаах республикаҕа хаста да миэстэлэспиппит. Миэхэ үстэ мотоцикл фондата, планета фондатын биэрбиттэрэ. Иккитэ планета, биирэ Минскэй этэ. Онтон республикаҕа бастааммыт шашчы трактор кэнник ылбыппыт, оҕобут өр туһалаабыта. Наһаа элбэх оҕото оттуур этибит, урукку оҕолор сүрдээх отчут этилэр. Онон мин буола тустууну ыытабын, неделяҕа биэстэ, ону таһынан сайынын буоллаҕына ол лааҕырбар сарай туттараммын тустуу көбүөрүн онно тэлгэтэммит кыһыннары-сайыннары круглогодично дьүччэл эттэххэ дьарыгы ыыппытым. Ол иһин оҕолорум бэлэмнээх буолбуттара. Ахсыс кылаас икки уолум улахан дьоҥҥо бу Одуну биһи нэһилиэкпит Одуну диэн бараммыт Андрей Проня диэн уолум, онон Оҥоп Коля диэн уолум онно оройуон күрэхтэһиитин бэл улахан дьону кыайталаабыт. Ахсыс кылаас. Ахсыс кылаас буолааччы. Онтон бу оскуолабыт аҕыс кылаастааҕыта итата оскуолабыт аҕыс кылаастааҕыта ол иһин оҕолорум били сайыннары кыһыннары дьарыктаабыт, сылы быһа дьарыктаабыт оҕолорум аҕыс кылаастаах кэнниттэн тустууларын бырааһаллар. Онон миэхэ ыарахан түгэннэр үөскээбиттэрэ ол иһин бастаан уһаҕана бастыҥ үлэлээх республикаҕа биллэр Уваров Василий Петрович оскуолата Майаҕа баар этэ. Онно оҕолорбун ону илдьэн, илдьэн биэртэлээн бартым. Били аҕыс кылаастаах кэнниттэн. Онон оҕолорум онно үөрэммиттэрэ. Онтон ол ону бүтэрбит оҕолортон билигин үчүгэй тренер Апанасий Петрович Ноговицын диэн баар ити Дьулустан Ноговицын. Таас Боотур убайа аҕатын бииргэ төрөөт. Ол бүтэр-бүтэ ону кытта бэйэм уолум Герман тохсус онус кылааска онно тиийэн үөрэммитэ. Ону кытта Андрей Прокопий диэн мин үөрэнээччилэрбиттэн бастакы спорт маастара тустууга онно эмиэ бүтэрэн сараайа тиийбиттэрэ даҕаны били республика күүстээх уолаттарын кытта тэбис-тэҥҥэ тустан бартара. Онон биһи оскуолабыт оннук күүстээх этэ. Мин били кыһыннары-сайыннары дьарыктаабыт тугум. Эн күүстээх дьарыгыҥ оҕолоруҥ ситиһиилэрэ ол баллаа түмүгэ. Ол боллаҕа. Биһи оҕолорбут быыкааларыттан Мен физрук боламмын оҕо көрөр киһибит суох боламмын залга постоянно таскайдыыбын. бэрибэккэлиибин. Онно Кине мэһэйдээбэккинэ. Мэһэйдэтимээри папаларын кытта үүрээ. Киэһэ чилли кэнниттэн дьэ тиритэн-хорутан кэлэн бараннар уу иһээт утуйар Онтон бараллар этэ. Аҥардас тустуур буолбатах, ону кытта дуоматы ыытабын, мээчик буолар, теннис буолар, барытыгар комплекснай спартакиада буолар этэ оскуолабыт Бэрдьиэстээх оскуолаларыгар. Ол онно баран ити көрүҥнэргэ сборданан постоянно бэлэмниибин барытыгар. Онон улах киһи оннук күүскэ үлэлээн турабын. Оҕолор оҕолорбут үксүлэрэ бары дуоматтыыллар. Төрдүөн дуоматтаабыттара. Киэһэ аайы күрэхтэһии буолааччы, соло буоллулар даҕаны семейный күрэхтэһии. Аны саас оҕолорбун хайыһардатабын. Комплекснай спартакиадаҕа комплекснай спартакиадаҕа хайыһар баар этэ. Ол иһин онно оҕолорбун оскуола оҕолорун куруук хайыһардатабын. Сыһыана оҕолорго маннык дьиэлэригэр туох тэтэрээт ыйыыбын төһөнү барбыттарын күнэ бэлиэтэнэн иһэллэр. Ол иһин Маҕарас оскуолатын оҕолоро хайыһарга эмиэ бастыҥнар буолтара кэнники наар республикаҕа биллэр хайыһардьыттар тахсыбыттара. Итигирдик. Биһи көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны билигин интириэһиргээн, кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Дьэ бу биһиги тумус туттар дьоммут, төрөппүттэр бэйэлэрин оҕолорун дьэ хайдах ииппиттэрий, Таагоны дьэ кэпсиибин билигин. Мин айылҕа оҕотобун. Тоҕо таха ити төрөөбүт дойдум Маҕарастан 10 көс, Бэлдьэстээхтэн 20 көс. Онно наар элбэхтик сатыы сылдьыбытым. Ол иһин сатыы сылдьан олох айылҕаны кытта наар алтыһабын, айылҕаны кытта кэпсэтэбин, махтанабын, сүгүрүйэбин. Ити барыта миэхэ бэриллэр эбит уонна онтукабын оҕолорго иҥэрэ сатаабытым. Ол иһин оҕолорум элбэхтик сатыы сылдьыбыттары велосипедынан бу эбээлэригэр оттоһо барар этилэр. Онон айылҕа оҕолоро бары. Герман икки аҥаардааҕыттан улуу сыһыыга сылдьыбыта. Хайын аайы. Эбээтигэр, оҕотоҕун олор эбээтигэр. Оннук айылҕаны кытта алтыһыннараммын айылҕа киһиэхэ биэрэрэ сүрдээх улахан эбит. Онон мин бу төрөппүттэр истэллэригэр этэбин, айылҕаҕа олох элбэхтик сылдьыҥ оҕолоргутун. Айылҕа олох киһиэхэ биэрэрэ биһи билбэт эйгэбит үөһэ баар эбит. Мин дойдубар тиийдэхпинэ элбэхтик быйыл тоҕуста бара сырыттым бу. Баран соҕотоҕо сылдьаһатыбын, оччоҕо ми турукка киирэбин. Эпчиэ. Оҕолорбутун уонна атын били таһырдьа куруук били түлүпүөн суох буллаа дии түлүпүөҥҥэ ыппаттар араас сырдаттан киэһэҥҥэ дылы таһырдьа оонньууллар табаарыстарын кытта балыктыыллар хаас аайы үрүйэ ыстар дьиэбит аттынан ону Герман олох ыгыччы тоҥуор дылы отору-отору солуурунан туох күөнэх аҕалар этэ. Барыма хэп буолуо диирбитин син биир бара турар. Ону куруссалаах этибит ол курусса. Салгыы кэпсиим эрэ. Онтон мин оҕолорбун, бэйэм оҕолорбун туохха Герман Майаны бүтэрдэтэ спортшколаны уонна училищеҕа киирбитэ. Ол кэнниттэн аны Германнаах Александры Стастаах Александры Чурапчыга, Стаһы Дуобакка, Кышкиннарга уонна Сашаны тустууга онно биэрэн, онон улахан тустуук спортсмен буола үүммүттэригэр мин бу бөһүөлэк Чурапчыларга уонна Мэҥэ Хаҥаластарга махталым улахан. Наһаа үчүгэй. Туох барыта дьиэ кэргэнтэн хаҕаланар буоллаҕа дии. Эһиги иһин биир бээҕит үөрүйэхтэргитин оҕолоргутугар тиэрдэҥҥит күн бүгүҥҥэ диэр онтукаларын илдьэ сырыттахтара дии. Мин биирэ этиэхпин наада аҕа оруола улахан уолаттары кини иитиэн наада аҕа оруола инньэ диэн өйдөбүллээхпин. Оттон кыыс кыыһы ийэтэ иитиэхтээх. Варвара Иосифовна, Степан Степанович биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар биһи махтанабыт. Бу курдук оҕолоргут ситиһиилэринэн, сиэннэргит ситиһиилэринэн өссө даҕаны дьоллоохтук олороргутугар баҕарабыт. Кылгас ойукка барар. Ити курдук кылгас угуйук кэнниттэн биһиги интэриэһинэй дьиэ кэргэттэри кытта билсэ олоробут. Оннуттан билигин биһиэхэҕэ дьэ тиийэн кэлиллэр. Амма улууһуттан элбэх оҕолоох иллээх-эйэлээх Саргылана Афанасьевна, Тимофей Дмитриевич Рожиннар дьиэ кэргэттэрэ. Көрсүөххэйин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Амматтан айаннаан кэллигит. Амматтан айаннаан кэллигит. Ол туһунан хантан төрүттээххитий дьиэ кэргэнэ уонна аҕа баһылык? Мин кэпсиим дии бастаан мин бэйэм Дьааҥыттан төрүттээхпин, Үөһээ Дьааҥыттан. Кэргэним Амма, ол иһин билигин биһи дьиэ кэргэн Аммаҕа олорор буолабыт. Амма бээтигэр? Амма бээтигэр олоробут. Рожиннар Григорьевтар диэммит алта алта оҕолоохпут, биир оҕобут студент, студент Питергэ үөрэнэ сылдьар быйыл дипломнай үлэтэ буолан билигин бэйэбитин кытта суох. Онно боттон оҕолорбут бары кэлэн олоробут. Оттон бэйэҕит туох дьарыктаах дьиэ кэргэн буолаҕытый? Биһиги оттон урбаанньыттар диэн буоларбыт буолуо диэххэ. Бастатан туран аамай бастаан бэйэ саҕалаабыт эйгэбит туох этэ социальнай өттүнэн пансионат арыйбыппыт. 2012 сыллаахха саамай бастакытын мин патронажная компания диэн дьиэҕэ, балыыһаҕа сытар ыарыһахтары көрөр тэрилтэни тэрийбитим. Онно оннук дьоннору, сиэстэрэлэри дьиэҕэ ыытаммын үлэлэтэр этим. Онтон 2016 сыллаахха пансионат дьиэтин хөптөөх дьиэни буламмыт онно пансионат арыйбыппыт, онно кырдьаҕастар инбэлииттэри көрөбүт. Бүгүҥҥү күҥҥэ алтуон, алтуон кырдьаҕастаахпыт. Онно уопсайынан бу тэрилтэ бу тэрилтэ атаҕар турарыгар биһиги бары дьиэ кэргэнинэн түмсэммит үллээбиппит. Биллэрин курдук саамай бастаан хаҕалыр киһиэхэ туох барыта ыарахан уонна туох буолар. Үлэһит суох игин ол ону барытын бэйэ дьиэ кэргэн бары бэйэбит ханнара кэргэним холобура бу хаайыстыба өттүтүн барытын ылар этэ. Улахан уолбут реклама өттүтүн ылар этэ. Ону эмиэ тархатыахха киһи билиэн игин наада буоллаа дии. Онтон бу уолат оҕолорбут бары кыыспыт игин бары ким эрэ санитаркалыыр, ким эрэ тугу эрэ гынар диэбит курдук туох үлэ баарынан ол курдук бары үлэлээммин мин бэйэм медик буоламмын медиктыыр да этим, халайааччы да быһыытынан чол курдук хамсааммыт иһин билигин бэйэтэ мин ити тэрилтэбин хайдары Ноев ковчег курдук көрөр этим улахан хараабыл курдук уонна кини маннык хүөдэҥнээн хүөдэҥнээн нэһиилэ көтөн билигин бэйэтэ көтөн барда диэхпин баҕарабын ол курдук атаҕар турда судургута суох холобура быһаарыныы буоллаҕа дии эһиэхэ бу туох анааттан дьэ кэлбитэй Оттон мин билэппитим курдук бэйэм медик буоламмын саамай бастаан үлэбин хаҕалыырбар медучилищены бүтэрэн баран хиэстэрэ этим. Онно реанимацияҕа киирбитим уонна саамай ыарахан ыарыһахтары көрөр этим. Ол онно мин уже сүрэхпэр киирбитэ. Бу дьоннорго көмөлөһүөххэ наада эбит диэн. Кинилэргэ уонна ол баҕа санаам бу үйэ тухары хиэстэрэ тухары үллээбитим үллээбит үллээбит кэмнэрбэр олох ыһыктыбаккабын эрэ мединститутка киирэн бүтэрэрбэр уже сестра организатор сестринского звена буолбутум. Ол онно бүтэрэрбэр дипломный үлэ хоруйбутум. Эмиэ кырдьаҕас улахан маннык ыарыһах дьоннорго диэн организация хосписной службы бизнес-план и медико-экономические расчеты диэн. Ол дипломный үлэбинэн үрдээҕин үрдүктүк биһирэммитэ. Ол гынан баран мин хоспис атан тэрийбэтэҕим. Тоҕо диэтэххэ хоспис ирдэбилэ үрдээх үрдүк. Ол курдук хайдах гынабын диэн если дьоннор баҕа санаалара сулус түстэҕинэ туох эрэ хаҥа дьылга буоллун туох эрэ маннык тугу эрэ кыныам дьоллоох буолуом туох эрэ диэбит миэнэ буллааны барыта дом сестринского ухода арыйыам диэн буолар этэ ол курдук ол курдук маннык туох кэлбитигэр этии кэлбитигэр мин буллааны бастакы очередь көрбүтүм бу зданияҕа киһи тугу гыныан сөбүй мин дом сестринского ухода арыйыахпын баҕарбытым. Хосписка ыллыбатын билбитим. Онтон иһин биир сытар ыарыһахтарбын көрөөрүбүн оннук гыныахпын баҕарбытым эрээри ол зданияҕа туох диэбиттэрэ кырдьаҕастары уонна пожарка өттүнэн кырдьаҕастары уонна инбэлииттэри көрөр кыахтааххыт диэбиттэрэ. Ол иһин оннук арыйан бараммыт медицинскэй лицензия ылбыппыт уонна оннук үлэлээн саҕалаабыппыт. Ата ыал аҕа баһылыга, дьэ, Тимофей Дмитриевич, тугунан дьарыктаннын? Хантан төрүттээхин Амма бэйэтэ? Бэйэм Амма бэйэтэ. Аха. Бэйэт мин урут да тутуунан иһин дьарыгырбытым. Аха. Билин билин тутабыт ону маны. Былааммыт элбэх. Тыа хаһаайыстыбатын айыннарабыт. Тыа хаһаайыстыбатыгар дьэ тугунан дьарыктанаҕын? Хаһаайыстыбалааххыт? Ынах баар, ынахтар бааллар, ылгылар бааллар. Верхоянскайтан ылгылар аҕалбыппыт. Быйыл бастакы төрүөхпүтүн ыллыбыт. Саха алгылара. Саха алгылара. Көтөрдөр бааллар, индюктар, курусалар, казалар элбэх. Перепелкалар, онно тигээйлэрдээхпит. Ты сайыҥҥы тигээй. Билигин утуйар аллара буолла да? Билигин утуйар. Интэриэһинэй дии. Олорбут күүс көмө буолаллар. Хаартыскаларын көрөбүт, оттон дьиэ оҕуруот аһа боҕото, оттон бу оҕолор оттон баны манан дьарыгыраннар оттон күүс көмө боҕо буолаллара буола дии. Буолла. Элбэх оҕолоох ыаллар оттон биһи күүспүт элбэххэ дииллэр дии. Эмиэ бардыгар умса түһэҥҥит биэргэ сылдьаргыт буолуо дии дьиэ кэргэнинэн. Оо, кыра оҕолор олох наһаа үчүгэй бээлэрин саҕа. Мүөттэрэ бу кэллэ буолаат натуральный мед диэн. Ити мүөттэри атылыгыт туу? Атылыыбыт. Атылыгыт оҕолор Амкинский мед мед диэммит биһи знак качества оҥорбуппут. Оҕолор хамнастаналлара буолан тэ. Хамнастаналлар. Онтон оҕолор биһи уопсайынан оҕону иитиигэ бастакытынан бу саха буолар ыала буолар быһыытынан бу саха тыла сүтэн эрэр диэнтэн диэн сана өйтөн санааттан би барытын сахалыы иитэ сатыыбыт төһө кыалларынан сөп уонна иккиһинэн үлэнэн иитэбит үлэҕэ оҕо үлэҕэ иитиллибит оҕо куһаҕан киһи буолан турбат биһиги бары эһиги да буолуо бары бары биһи көлүөнэ үлэҕэ иитиллэммит маннык үлэһит дьон буолан таҕыстахпыт дии диэммин ол иһин оҕолорбутун Аммаҕа көһөн кэлэн бараммыт тыа хаһайыстыбатынан дьарыктаныха диэн буолбута. А так бу хаамай бастаан мүөдүнэн дьарыктанан саҕалаабыппыт. Ол саҕалаабыппыт диэн биһи кырдьаҕастарбытыгар иҥэмтиэлээх бэйэбит мүөппүтүн битэмиин гынан оҥороммут доруобуйаларын тупсарыахпыт диэн өйтөн санааттан этэ. Бэйэбит Аха, оннук диэн өйтөн санааттан этэ. Онтон ол курдук дьэ элбээн-элбээн баран испитэ, баран испитэ билигин итого элбэх хайысха буолан таҕыста. Чара оҕолорго көйөкөн Аял. Аха, Аял улахан уол. Чара дьонун туһунан дьиэ кэргэннээххин дуу, суох дуу? Ой, оҕайын пока что холостуойбун. Аха. Үөрэх иһин дуу. Туох Кими дьарыктаах? харыйы үөрэх иһин. Мин бэйэм специализациям үөрэхпинэн архитекторбын. Аха. Аны архитектор үлэтинэн кыратык эрэ үлэлээбитим сөп. Ол кэннэ мин мебельнай чаас өттүгэр барбытым. Онтон билигин семейнай семейнай туохха тэрилтэҕэ киирэн эрэбин. Уонна туризм чааһын сайыннараарабыт. Сахабыт сиригэр да? Сахабыт сиригэр. Обязательно Сахабыт сиригэр. Ол туһунан сиһилии. Так, Аммаҕа Билигин уопсайынан Амма бэйэтинэн кыраһыабайынан биллэр. Ону туризм хайдар эрээри кини хайдыыта Амма диэки өссө үчүгэйдик хайыы илик. Ону бу эһи бу 28 сылга диэри таас суол тутуллуохтаах уонна муоста тутуллуохтаах. Ол онно туризм дьэ иһин биир хайдан барыа. Ону биһи онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Хайдах? Концепция, концепция бар. Туризм өттүгэр дьэ онно элбэх диэххэ киһи туохтан кэпсиирин дии. Айылҕа аан бастатан туран барыта аха оҕо буоллун, эр киһи буоллун, кыыс буоллун иһин биир аха оҕото айылҕаҕа тардыһыттан барар төрдө. Аны били урбанизация баллаҕа дии аха иһигэр. Ну куорат оҕолоро сыһынан ол чааһын наһаа үчүгдүк билбэттэр, умнан эрэллэр диэххэ. Ону биһи ол тыынын иһин хайаары гынабыт. Сырдатаары. Төптөрү аҕалаары аттарга уопсайынан оннук движение элбэх буолаайы. Ол чааһын биһи айыннарар олох. Республика туга билигин олох мөлтөх. Туризм өттүтэ олох мөлтөөн турар. Үчүгдүк хайдыбакка турар. Бу билигин хаҥардыы зачатки. Дьонун эдэрдэр эһиги хайыннара этапы була биһиги. Оннук. Вот оннук бартын кэпсээбэппин. Мин онно эбэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги ол туризм өттүтүгэр холобура уже бастакы туохтарбытын тутаммыт Бологур Бологурга Бологур учаастагыгар сир ыламмыт ол онно дьиэ-уот тутан бу бу сир. олох сахалыы тыыннаах буолуохтаах диэммит. Уонна сахалыы бу саха дьоно барыахтарын, кэлиэхтэрин баҕарар сирдэрэ буолуохтаах диэн олох сахалыы сахалыы барытын оҥорон эрэбит. Саха балаҕана диэбит курдук сахалар хайдах олорбуттара ити курдук барыта буолуохтаах. Сиэр-туом оҥоһуута игин диэбит курдук инник Иһитэ хомуоһа кытары оннук барыта. Төрүт үгэһи тиийдэҕинэ булу холобура оҕо төрөппүттэрин батыһан тиийэр, онно онну көрөн-истэн элбэҕи иҥэринэн кэлэрин курдук диэн. Оннук. Ото бу күрэхтэргэ иһин кыттаҕыт быһылаах биһи хаартыскаларынан көрдөхпүтүнэ, выставкаларга да аха бу туһунан сырдатыаххайыҥ. Туох иккитинчи хүрбэһыллаахха биһиги Российская Федерация конкурсын кыайан турабыт. Лучше 100 лучших семейных компаний диэн. Торгово-промышленная палата Российской Федерации кини бэйт президена биһиги семьябытын бэйэтин курациятыгар ылан сылдьар. Инньэ биһиги бу дьиэ кэргэн бары уопсайынан туох урбаанньыттар семейно үлэлээтэхтэринэ эрэ маннык улахан дьыала уһуннук барар эбит диэн өйдөбүлтэн торгово-промышленная палата ону олоххо киллэрэн эрэр сөп. Ол ол онно киирсэн хааламмыт наһаа үчүгэй проект. Тоҕо диэтэххэ биһи оҕолорбутун эмиэ үөрэтэллэр. Биһи онно кинилэр ыҥырдахтарына сылга хаста да баран араас куораттарынан сылдьаммыт үөрэнэбит. Оҕолорбутун холобура туох диэн туох диэн проект этэй оҕолору үөрэтии бизнеска тардыы диэн сөп. Кинилэри бу хайдах гынан семейное дьыаланы салхыахтаахтарый диэн ол курдук үөрэтэллэр. Саамай үтүө улахан күүстээх тренердэр, бизнес-тренердэр иин кэлэн үөрэтэллэр. Сүрдээх интэриэһинэй буолар ээ. Онно сылдьар. Ол эйгэлээхтэр кытта кэпсэтэр наһаа үчүгэй буоллай. Оннук буоллаа дии. Россия, Россия улахан предпринимателлэрин кытта дьоннор хайдах олороллор эбитий диэн онтон хайаан да саҥаны билэн кэлэммит биһиги ону бэйэбит олохпутугар, бэйэбит үлэбитигэр туттаһатыыбыт. Үчүгэй онон хайдары кэпсии олороргуттан иһиттэххэ олох бile өрүүтүн бииргэ сылдьаҕыт, бары бииргэ тэҥҥэ тутуспутунан да. Аха, Эдуард дии? Аха, Эдуард. Оттон эн туох дьарыктааххыный? Мен буллаҕына социальнай хайысхатынан пансионат кырдьаҕастар дьиэлэрин көрө олоробун, билин салайа олоробун. Аммаҕа. Ох, манна куоракка. Манна куоракка. Ол онно уллан билин 65 койкала койка месте бар, онтон 60 киһитэ билигин көрөн олоробут. Толору Бастык этээскэ бастык этээспит буллаана биһиэнэ более маломобильные, дементные диэби курдук дьоннор бааллар. Онто второй, третий этаж уже самостоятельныйдар. Ол онно буллаана би дьоннор кырдьаҕастар туохтарын күннээҕи туохтарын сырдатаммыт өр Күннээҕи олохторун күннээҕи олохторун күннээҕи олохторун туох диэн булар Ханна сылдьалларын иин барытын хааччыйаҕыт? Обязательно. Ото холобура итиннэ баҕалаах барыта кэлэр да? Ата баҕалаах барыта кэлэр. Туох эрэ Биһиэнэ как и коммерческой, как и туох и попсу диэн бар. Министерство труда и социального развития биэхэ субсидия курдук направление, направление берер. То есть буллаҕына 75% от пенсии кырдьаҕастар буллаана туоххан пансионакка төлүүллэр, 25 бырыһыаннара бээлэригэр хаалар. Астой хаалбытын буллаҕына ол министерство Закон, по закону Российской Федерации оннук икки хайысханан үлэлиибит. Биһиги буллаҕына как поставщики социальных услуг республика тугугар реестригэр турабыт, уонна Россия киинигэр эмиэ как социальное предприятие эмиэ киирэн турабыт. Ол хайысхабытын уопсайынан мин үлэбин хас биирдии киһи олоҕо олорон ааспыт олоҕо мээнэ ааһыһуохтаах диэн өйдөбүлтэн сөп. Ол иһин оҕолорбор хааллартыыбын, оҕолорбун онно киллэртээммин ол үлэбин мин кырдьыбытым кэннэ кинилэр салхыылларын курдук оҥоро сатыыбын. Ол иһин бу биир хайысхабын тутан олорор Эдуард буолар аха. Бэйэҥ эрдэ холобуру көрө билэ истэ сырыттаҕын диэн төрөппүттэрин тугу дьарыктанар. Мин ити пансионат аһыллыаҕыттан аҕалаан уже ол онно ол туохха үлэҕэ эргиссэммин. То есть 2016 сыллаахха арыллыбыта. Онно мен буллаан 17 сыллаахха туохтан армияттан службалаан кэлэбин. Ол онтон хаҕалаан уже кыра-кыралаан бастаан ханна эрэ диэн онно ремонт булар, ол туох хайыр, беседка оҥоробут, ол онно оннукка кыттан иһэммин. Онтон в итоге буллаҕына маннык специально ийэбит буллаҕына туох ылла даҕаны миигин туох руководящий должностька укпатаҕа, как это обычно бывает, с самых низов начинал. Ордук буолла Санитартан санитартан хаалаан уже маннык. И так до руководящей должности в прошлом году хаҥады таҕыстым. В течение шести лет. Учуор буллаатым бу. Иннигинэн хайысхатын бартын билэбин. Оттон эдэр киһи буоларыҥ быһыытынан бастаан ыарахаттары көрсүбэтэҕиҥ да? Көрсөн бөҕө булла дии. В основном эти мин өссө завхозтуу дьаммын көрсүбүтүм. Улахан туохтары. А так санитарный как санитардыы дьаммын уже бэйэм кыра эрдэхпиттэн эһэбин кытта олорор буллаҕым дии. Эһэбин сайын өттүгэр эһэбин кытта олорбутум. Оны булан эһэм этэр этэ. Туох мин бу туохха тахсабын диир. Э, оҕолор бары бардылар, эн эн эмиэ барбаххын диир. Ону булла мин эһэбин аһанаммын хоҕотохту хаалыаҕа ду диэммин кинини кытта ох мин барбаппын эйин кытта хаалабын диэн. Билим буллаҕына ол санитардыы дьаммын оннукка ыараханы көрсүбэтэҕим. Кырдьаҕастары Кырдьаҕастары үллэһэргэ уже мин үөрэхтээх этим. Онтон буллаҕына эти руководящие должностьтарга тиийэн бараммын ол онно уже ыарахаттары көрсөн аҕалаабытым. Ну, по крайней мере, То бу улахан уолаттартан ыйытыам этэ билигин хин биир үлэлии-хамсыы сылдьар туспа суоллаах-иистээх дьон буоларгыт быһыытынан бэйэҕитигэр хин биир түмүк оҥостор буоллаххыт дии. Бу төрөппүттэрбиттэн миэхэ туох бэриллэн бу үлэлиирбэр хамныспар билигин кинилэртэн ити бэриллибит быһыылаах диэҥҥин. Онтон буллаҕына Сөпкө да ииппиттэр эбит. Сөпкө да ииппиттэр эбит. Онтон это туох булла дии. Само собой имеющийся диэбит курдук. Тоҕо диэтэххэ, например, хайда өттүнэн толкуйдаан көрбүтүм мин. Например, бэйэм да туохпунан бардахпына, ну, туох ийэм буллаҕына олох как наставник ол кыра эрдэхпиттэн маннык ииппитэ. Каждый ну, маннык переломный моменнарга буллааны кини маннык совет биэрэн хайаан ну наставляйдан мин блин бу маннык кэлэн олорбун диэх. Өрүүтүн эйиэхэ өйөбүл буолар буоллаҕа дии. Өссө үс оҕо бар ол кэнниттэн дьэ эрэ доҕоттор олорго эмиэттэн туох эрэ хаалларар удьурдаан хаалларар курдукта Сайына баһаалыста бээн тускунан кэпсээ хаһыс класспын Мен алтыс класспын үҥкүүнүн хайыыбын дьарыктанабын сайын аайы Үлэлиибин. Үс сыл, аха, үс сыл буолла уже. Хаартыскалары көрдөххө наһаа үчүгэй наһаа көмөлөһөҕүн быһалаах молодец. Ол иннэ ынахтары киллэрэргэ хайыыбын, улатабын, көмөлөһөр көмөлөһөбүн. Каникулардарга эмиэ барабын, көмөлөһөбүн. Аммаҕа үөрэнэҕин да? Хас класскын диэтин? Алтыс. Алтыс класскын. Улааттаххына туох идэлээх буолуоххун баҕараҕыный? Быраас. Быраас буолуоххун баҕараҕын. Ийэн Ийэн курдук. Бес аспытын хайыдьыбын уже. Онна тох тохтахпын. Проект. Проектахпын. Укрепление скорос... Укрепление семейной экономики путем разведения скороспелой птицы в Крайнем Севере. Ол онно бэһэ ой. Раз кэтэн көрүүлэр оҥорор. Курсалары, Көтөрдөргө да? Көтөрдөрү иитэргэ бу оҕо ити теманы ылан упсайынан бэйэтэ кэтээн көрөр. Ханнык үчүгэй эбитий диэн биһи элбэх көтөрү ииттэхпит арааһын барытын онтон ордорон хайата ордук эбитий иитэргэ хайатыгар элбэх барыыс киирэр эбитий диэн. Аны быйыл быйыл ол проегын эбии толорон биэрдэ. Былырыын иллэрээ сыл Москваҕа бастакы иккис миэстэ буолбута ол конкурсугар диэн. Быйыл Менделеевка бараары сылдьар, былырыын Леонардаҕа сылдьыбытын дии. Онно иккис миэстэ буолан кэлбитэ. Онтукатыгар ол быйыл эби туох көрүүтүн оҥорбуккун кэпсээрэ? Мен араас-араас туох клеткаларга 10 индюк бар хэп. Онна кэлэр бурдук, онно ама бурдуга. Кэлии бурдук онно ама бурдук. Аха, кэлии бурдук. Дэрэ тэҥнээн көрдүҥ, икки бурдугу. Тэннээтим. Онно кэлии бурдук үчүгэй эбит. Амма бурдугуттан. Үс түөрт киилэттэн туох улахан эбит. Онтон ол Эбиликтээх буолла. специализированный индюк аһылыгын ылан боруобалаан көрбүппүт. Хайдах буолар эбитий диэн. Ол онтуката биллэн турар бу иһигэр элбэх буоллаа дии. А так бу бэйэбит Аммабыт бурдуга дьиҥэр өссө даҕаны кыратык эбэн биэрдэххэ олох хаалсыбат эбит диэммит түмүккэ кэлэн олорор. Туох да билигэ суох буоллаабыт. Бэйэтэ билигэ суох кини. Билигэ аҕыйах. Сайына куттанар этин бастаан дьүктартан. Куттанар этин. Билин номну куттама буоллаҕым болу. Тол тэҥнээн көрөргө биир индюга хаттыҥ да? Икки бурдугунан ибэтэр икки атын-атын индюга хатан көрдүҥ дуо? Хайдах гыммыккыный? Биир клеткаҕа он бар, иккис клеткаҕа эмиэ он индюк бар. Аха. Ону уону амма эрэ бурдугунан аһаттыҥ, уону туоҕунан да. Сайыны быһа оннук гынан Сайыны баран. быһа диэ. Наһаа үчүгэй диэ. Өссө да элбэх проекторы баҕарабыт сайына. Олох үлэлээн ис, хамсаан ис, элбэҕи билэн исэр. Дьарата кине тытыгар уҥа түтүгэр дьэ бу дьоһуннаах паайа кыракый көстүүмнээх уол оҕото Дима кэлэн олорбулаах. Дьара Дима, үтүө күнүнэн. Мин мин сылгылары аһата барабын. Ээ. Ылгыннары аһатаҕын. Аҕаҕына. От от биэрэбин. Уонна эбиэс биэрэбин. Ээ, молодец. Хас саастааххыный, Дима? Хэтте. Хэтте саастааххын. Бастыы кылааска үөннээн да? Бастакы класс. Тугунан дьарыктанаҕын өссө? Өссө тугунан дьарыктанаҕыный, Дима? Ханна кружокка ачааны? Оскуола кэнниттэн ханна Оскуола кэнниттэн ханна ачааны? Тустууга. Тустууга дьаҕанда. Тыы, көҥүл тустууга. Ото билин биһи иннибитинэн Герман Контоевтаах Александр Контоев ийэлээх аҕата кэлэн бардылар. Онон бу ийэлээх аҕалта эмиэ эһиги эмиэ айылҕаҕа ыртыннаран бу уолуттан эмиэ Сүбэтик сүбэ мамааты сүбэ баҕата биэрдилэр. Онон бу уолуга эмиэ ситиһиилэри баҕараппылар Дима. Маладьыас, үлэлээх хамса, дьоҥҥор көмөлөс. Һэр Дима. Оннуттан улахан көбүөрдэргэ көрүөхпүт эйигин. Сэр, Дима. Кирилл Никитичка дьарыктанар да? Кимиэхэ дьарыктанарый? Кини Амма дьүсүшатыгар. Ээ, душа, хахачча тугар. Хахачча тугар Уонна ыал мааныта Алгыстаана. Дьара Алгыстаана, здравствуйте. Здраво. Аха. Хас саастааххыный? Биэс састаахпын. Ээ, наһаа үчүгэй сахалыы аҥарар. Тугу көмөлөһөҕүнүй ийэлээх аҕар? Курассаттан сымыт хомуйабыт. Ээ, чыкырын, молодец. Сымыт хомуйарга миэттэн. Бары олох көмө бөҕө биллэр. Онно тугунааны? Онно өт күөх от биэрэбит. От күөх от биэрэр. Күөх от күөх от биэрэр. Уһуйаан киһитэ буоллаа дии. Онно тугунаан өссө? Онно онно Тугунаан. Аҕатын улап мен Ханнык кыыллары хөбүлүгүнүй тэлгэһэҥ иһигэр дьэ кыыл бөҕөтө баар эбитче. Кимнээҕи хөбүлүгүнүй? Кимнээҕи таанньаччыгыный? Индюктары да. Кимнээҕи таанньыргын кэпсээри эттин. Иннэ фадык көрөр Сайын сайыҥҥы кэмин ханаанылар буолла. Возликтары кытта анньыбын дии. Кимнээҕи кытта? Ити. Тиэлик. Алгыстаана тон ыал хаамай кырата буоллаҕа дии. Аҕатын олох мааныта быһыылаах. Үксүн ото уолаттар ийэҕэ чугастар диэн этэллэр, кыргыттар аҕаларыгар. Ийэ хайдаҕай? Билбэтим, хайдах эбитэ буолла мин оннук бу кыргыттар ийэҕэ, уолаттар аҕаҕа диэни сөпсөспөт курдукпун. Тоҕо диэтэххэ, миэхэ бэйэбэр уолаттарым даҕаны, кыргыттарым даҕаны чугас курдуктар. Оннуттан биһи бары бииргэ дьиэ кэргэн быһыытынан үлэлиир буоламмыт, оннук манна хайда эрэ туох суох үлэҕэ барытыгар бары бииргэ бары бииргэ бары бииргэ сылдьабыт. Ол иһин бу уол үлэтэ, бу кыыс үлэтэ диэн буолбат. Кыыс үлэтин уол оҥоруон сөп, уол үлэтин кыыс оҥоруон сөп диэн. Оттон нээн сүбэ быһыытынан холобура төрөппүттэргэ туга тиэҥ этэй һин биир бастан туран бэйэҕит үтүө холобургутунан оҕолор иитэр буоллаххыт дии. Эһигиттэн көрөннөр үөрэнэллэр, оҕолоргут ону таһынан баҕар туох эрэ туспа үгэстээх, ньымалаах буолуоххутун сөп оҕону иитиигэ. Би оттон би үгэспит диэн дьиэ кэргэн бииргэ буоларыгар оказывается маннык эбит дии санаатым. Бырааһынньыктары бары бииргэ ылыахха наада эбит. Ити ыһыах буоллун, ити саҥа дьылбыт буоллун, ити төрөөбүт күннэр буоллуннар, итиннэ түмсүүлээх буолуохха наада иһэ. Түмсүүлээх буолуохха наада уонна биһиги бары мунньустуннубут даҕаны тыаҕа барабыт. Эмиэ тыаҕа дьэ тугу эрэ гынабыт, сынньанабыт, дьэ үөрэбит да үөрэбит, көтөбүт да Айылҕаҕа чугас буолабыт. Үчүгэй буолар сөп уонна бары биир интэриэһи илдьэ сылдьар буоламмыт онтукайбытын бары муста түстүбүт даҕаны хайдах гынабытый диэн. Дьэ ону ону мунньах курдук оҥороммут дьэ онно туох бөҕөтө буолар предложение этитиигин бөҕөтө кэлэр ол ону быһаарсабыт уонна киэһээҥҥи өттүтүгэр да буоллар бэйэбит холобура бу улахан оҕолор куоракка буоллахта бу кыра үспүтүн кытта. сахалыы оонньуулар ыйгын оонньотобут. Упсанан түмсэн дьиэ кэргэн түмсэн оонньуур оонньуута буоллун, бары бииргэ оонньуһатыбыт. Шашка буоллун, ити сахалыы туох маннык активный оонньуу да спортивный дөттүтэ буоллун, холобура хайыһар да буоллун, хаҥкы да буоллун, барытыгар оннук бары дьиэннэн бииргэ быраһатыыбыт, оччоҕуна бу дьиэ кэргэн түмсүүлээх буолар эбит. Эһими оҕо сылдьан оннук иитиллибиккит буолуо дии, ол иһин онну удьурдаабыт буолуо да. Биһи бэйэбит элбэх оҕолор элбэх оҕолоох ыалга иитилиннэхпит ол иһин хайдара Икки өттүттэн. Хоох бу кини бу кини иккиэлэр. Мин мин элбэхпин. Мин элбэхпин ол иһин мин бэйэм холобурбунан оннук иитэбин. Элбэх оҕолоох уопсайынан дьиэ кэргэн күүстээх дии саныыбын. Аха, тоҕо диэтэххэ бигэ тирэхтээх буолар уонна ойуурдаах киһи охтубат диэн мээнэҕэ эппэттэр. Оҕолор иһин наһаа чудук сахалыы хаҥараллар, анааларын этэллэр, үчүгэй баайдьа оннук оттон хантан даҕаны кимтэн даҕаны кимни кэхтиэ охторо диэн толлуо охторо диэн хайдара туохтаахпын саныыр диэн. Оннуттан мин оҕолорбун иитерим диэн бэйэм холобурбунан буолар. Мин араас конкурс буоллун, туох буоллун барытыгар активный өттүтэ да буоллун, чэ ити араас тэрээһиҥҥэ барытыгар мин баарбын диэбит курдук. Ол онон ситиһиибитин игин барытын ийэлэрин ситиһиилэриттэн көрөннөр кинилэр эмиэ бэйэлэрэ туох буолаатылар. Холобур Это бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар тымныны тымныы диэн аахсыбакка бу курдук Амматтан кэлбиккитигэр биһиэхэ махтанабыт. Бу курдук оттон иллээх эйгэлээх эйгэҕитин Шөбатик илдьэ сылдьын, хаһаайыстыбаҕыт кэҥии турдун, ситиһиилэр өссө даҕаны кэлэ турдуннар диэн биһиги баҕа санаабытын этэбит эһиэхэ. Оннуттан кырачааннар ситиһиилэриттэн биһиги эмиэ үөрүөхпүт, оннуттан аҕыйах сылынан биир бу көрсүөхпүт, бу эйгэҕэ хайатар даҕаны кэлбиккитиэртэн сүрэхтэн кыдьымахтанабыт. Сахабыт син олохтоохторуттан эһиэхэҕэ эмиэ бука барыгытыгар кыһыҥҥы тымныылары аахсыбакка барыаххайын кэлиэххэйин, салгыҥҥа сылдьыаххайын доҕоттор. Онон биир эйгэҕэ бука бары бу курдук аныгыскы чэппиэргэ көрсүөхпүт.